Allora, pronto? Mi sente? Senta, che c'è il suo marito? Ma lei chi è? Sono in nacchero, devo parlare urgentemente con il suo marito perché mi ha dato dei sordi. Un maffinio di pagare, madonna buona, l'affitto di piede a terre. Ma scusi, ma lei sarà sbagliato? Io sarò sbagliato? Come io sarò sbagliato? Ma che avanza? Ma lei chi cerca? Lei ce l'ha un marito, no? Perché me lo dia. Il marito ce l'ho, sì. Allora, se c'è me lo passi, se non c'è, gli lascio detto io. Avanzo dei sordi, le sei mesi io mi paga l'affitto di piede a terre. Allora, piede a terre, capite che vuol dire? Il peggio è il bucchero. Ma io non ti capisco. Ehi, io sì tu, ne capisco. Senti, Ciociara, dunque, allora, il piede a terre. Eh, capito? Io non ti capisco, ora ti passo il mio marito. Ah, sì, va bene, va bene. E tu? Sì. Sì, è qua. Qui tu, qui tu, qui qua. Pronto? Pronto! Ehi! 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 Allù! Ehi! Ehi! Cici, mamma! Mamma, mamma, ehi! Ehi! Mamma, mamma, ehi! Io ti do, ti doro! Ehi, no, lì, papà, mamma, ehi! Io ti doro, lo sai chi è ti doro? Chi è ti doro? Ti doro, è d'andoro, è d'andoro, è d'all'andoro. D'all'andoro! E a mangià! A mangià! Ehi, a chi chi! E chi chi, a nanna! Oddio, no, dai! Di di! Ah, figlio il nanna! Popo, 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 popo! Vai, io, papo! Io, che da! C'è balli freschi, eh! Fai, io, papo! Papo! Lo sai chi è, io, papo? Papo! Chi è, io, papo, eh? Papo! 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 Che dico, quello che fa la popop! Sì! Quasi! E' finita, è caduta la linea! Ma, eh, io, mi ho passato il marito, eh! Ma tu sei pazzo! Io! Ah, io, parlo, io parlo bene! Lui che non si capisce, non dupo nulla! Eh! Ma tu sei Michele! Sì! E che pazzo, so che Michele! Pronto! Ma chi è? Mi può passare, lui! Mi può passare! So che Michele, l'intenditore! Ma vai, vai, a chi sta a pigliare per culo, tu! Per culo, tu! Ehi! Passa, passa a mille, passa a mille! Accattatevi! Passa a mille! Ma sei diventato napoletano! Eh, che napoletano? Eh, tu, tu sei napoletano! Io so che napoletano è verace! Verace, vende e vorace, puro! Eh! Pronto! Eh, lui voleva pizza, a pizza, a pizza! Sono chi? Sono chi? Oh, che bella cosa! Una giornata sole! Un'aria serena dopo una tempesta! Oh! Vuoi rispondere o no? No! Allora, perché risponde? Tu risponde! Eh! Oh! Oh! Io ti chiamo e tu risponde! E poi, eh, ora ti dici no! Eh, dite che lo che devi dire, no? Io devo parlare con tuo marito! E tu hai parlato con tuo marito? Perché devo dargli dei soldi! Urgente! Io devo dare dei soldi a lui! Non ha capito, eh? Io tengo un debito! A chi deve dare i soldi? Io a lui! Ma gli devo rendere dei soldi! E se lui non me lo passi, non posso fare... dopo l'accordo! Va, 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 rompi i coglioni, vai! Allora niente soldi! Eh? Niente soldi! Devo dare dei soldi a tuo marito! Vuole i soldi? Io, io devo dare i soldi a lui! E ce li dà, se ci darà, no? No, se ci darà! Se non si fissa! Eh? Se non si fissa il giorno, è l'ora! Eh? Allora, se tu me lo passi... Andato a letto! Eh, e fallo saltare fuori! No! Eh, ehi! Io ho già vinto, io ho già vinto, eh! Ho già vinto e supero una notte! Ma cammina, vai, vai, vada a dormire! Ma che... Lavora! Lavora! E io stongo a lavorare!